Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ачасем ан уҫайччӑр, строительсене ҫурт-йӗр тунӑ чухнех чӳречесем ҫине ачасене уҫма чаракан чӑрмавсем лартма хистӗҫ. Чӑрмавлӑ ҫуртсен йышне кӗртни пулӑшнӑ строительство компанийӗ ӗҫсене вӗҫлеме васканӑ. Кӗҫӗн классене ишме вӗрентӗҫ, унччен вӗрентекенсем ишме вӗрентекен инструктор ӑсталӑхне алла илӗҫ. Асӑрхануллӑ пулни ача пурнӑҫне ҫӑлса хӑварма пултарать. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенчен ӳксе вилекен ачасем нумайланнӑран ҫӗнӗ ҫурт тӑвакансене тӳрех чӳрече хӑлӑпӗсене блокираторпа тивӗҫтерме сӗнеҫҫӗ. Кун пирки эрнесерен правительство пайташӗсемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ Чӑваш Енре нумай хваттерлӗ ҫуртри чӳречерен ӳксе ултӑ ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ, 23-ҫӗн аманнӑ. Пӗчӗккисене пӗччен килте хӑварма юраманнине кашниех пӗлет. Чӳрече ҫине хӑпарса кайма пӗр самант ҫеҫ кирлӗ. Аслисем юнашар пӳлӗмре чухне те асӑрхаса ҫитереймессе пултараҫҫӗ. Ҫулла ҫеҫ мар, ку инкек ҫулталӑкӑн кирек хӑш вӑхӑтӗнче те сиксе тухма пултарать. Чӳречесем ҫине ятарлӑ блокиратор лартмалла. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ӑна кашниех хӑй тӗллӗн вырнаҫтарма пултарать. Ҫапах та темшӗн хӑшӗ-пӗри ӑша хывмасть ҫакна. Ҫавӑнпа та малашне куншӑн ҫӗнӗ ҫурт тӑвакансен яваплӑ пулмалла. Чӳрече хӑлӑпӗсене вӗсен блокираторсемпе тивӗҫтермелле. Ҫавӑн пекех тӗплӗ юсав ӗҫӗсем вӑхӑтӗнче те ку ыйтӑва шута илмеллине палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Вӑрмана упрар экологи акцийӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал Чӑваш Енре 1000 гектар вӑрман лартнӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 30 миллион ытла тенкӗ тӑкакланӑ. Ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсенчен иртеймен. 2010-мӗш ҫулта шӑрӑх ҫанталӑк тӑнӑ вӑхӑтра ҫӗршыври чылай тӑрӑхра вӑрмансем ҫунчӗҫ, вӑл шутра пирӗн республикӑра та. Атӑл леш енче ҫеҫ 10,000 гектар лаптӑк ҫинче ешӗл вӑрман тӗппипех ҫунса кайнӑ. Ҫулсеренех хунав лартаҫҫӗ пулин те ҫак лаптӑкра халӗ те пушӑ вырӑнсем пур-ха. Йӑлӑмра калӑпӑр кашни ҫулах пин-пин хунав лартаҫҫӗ. Ун вӑрлӑхӗсене вара Шупашкарти вӑрман питомникӗнче туса илеҫҫӗ. Кунта, сӑмах май, 2 миллион ытла хунав ҫитӗнет. Ҫак ӗҫе республикӑра тата та ытларах пурнӑҫлас шутлӑ. Олег Николаев эрнесерен правительство пайташӗсемпе ирттерекен ларура палӑртнине пурнӑҫлама федераци шайӗнчен те хушма нухрат илме май пуррине палӑртрӗ. Чӑваш Енре чӑрмавлӑ ҫӗкленекен нумай хваттерлӗ 11 ҫурт шутланать. Регионти строительство министерствин тата ытти яваплӑ органсен ертӳҫисем кашни эрнере чӑрмавлӑ объектсенче пулса хваттерлӗ пулайманнисемпе подрядчиксемпе тӗл пулаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарти туссем валли ҫурт комплекса ҫитрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Советски урамӗнчи 50-мӗш А ҫурта «Снег» пӗрлешӳ 2015-мӗш ҫултах тума пуҫланӑ. Икӗ ҫултан пӗрремӗш тапхӑрне вӗҫлесе пӗрремӗшпе иккӗмӗш подъездсене хута янӑ. Виҫҫӗ-тӑваттӑмӗш подъездсемпе вара чӑрмав сиксе тухнӑ. Ҫурт йӗри-тавра хӑтлӑх кӗртменнипе, ӑшӑ тытӑмне вӗҫлеменнипе подрядчик икӗ подъезда хута ярайман. Хваттер хуҫисен пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче уҫӑ илмелле пулнӑ. Анчах кӑҫал нарӑс уйӑхӗнче ку объекта республикӑри чӑрмавлӑ ҫуртсен йышне кӗртнӗ. Ҫакӑ строительство компанине ӗҫсене вӗҫлеме хистенӗ. Ҫак объектпа тумалли ӗҫсем вӗҫленсе пӗтнӗ. Халӗ эпир ҫак ҫурта хута яма хутсем хатӗрлетпӗр. Шухӑшлатпӑр ӗнтӗ, ку уйӑх вӗҫнелле ҫак ҫурт пурнӑҫа кӗмелле пуль тесе шухӑшлатпӑр. Подрядчик палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем паян ҫитменлӗхсене пӗтернӗ. Халӗ кунта тӗрӗслев пырать. Веҫех йӗркеллӗ пулсан 149 хваттер хуҫи раштав уйӑхӗччен уҫӑллӑ пулмалла. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Александр Отяков. Сывӑ ачасем ҫитӗнтерес тӗллевпе иртнӗ ҫул республика Пуҫлӑхӗ хушу ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн иккӗмӗш-тӑваттӑмӗш классенче вӗренекен ачасене ишме вӗрентмелле, ҫак ӗҫе вара ятарлӑ специалистсем ҫеҫ тума пултараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче физкультура вӗрентекенӗсем ку енӗпе хушма пӗлӳ илеҫҫӗ. Шывра ишни кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет, сывлӑха ҫирӗплетет. Ҫакна физкультура вӗрентекенӗсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Пӗчӗк ачасене ишме вӗрентме вара ҫителӗклӗ пӗлӳ, ӑсталӑх кирлӗ. Шӑпах ятарлӑ курссем вӗрентекенсене ҫак ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсене пӗлме май параҫҫӗ те. Вӗрентекенсемпе СССР спорт маҫтӑрӗ, педагогика ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, профессор Ольга Черноярова ӗҫлет. Хушма вӗрентӳ курсне Чӑваш Республикин Спорт министерствипе ҫирӗплетнӗ килӗшӳпе пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Хальхинче республикӑри тӗрлӗ шкулти 17 вӗрентекен ӑсталӑхне ӳстерме кӑмӑл тунӑ. Ҫак курссене тухнӑ хыҫҫӑн пирӗн ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентсе тата малалла та. мӗнле каламалла, аталанма пулӑшатпӑр. Ҫавӑнпа пӗрлех ҫак курссенче хамӑр та питӗ лайӑх аталантӑмӑр тесе каласшӑн эп. Мӗншӗн тесен халь вӗренсе студент вӑхӑтӗнче ишнӗ нумай, халь юлашки вӑхӑтра районти бассейнра кӑна ҫӳретпӗр ӗнтӗ ачасемпе пӗрле. Ну, питӗ пуян курс тесе шутлатӑп. Шыв ҫинче хӑвна еплерех тытмалла, ишес хӑвӑртлӑха еплерех ӳстермелле, ишессин тӗрлӗ майӗсемпе ачасене еплерех кӑсӑклантарса ямалла. Ҫакна вӗрентекенсем пӗтӗмпех бассейнра иртекен уроксенче ӑша хываҫҫӗ. Питӗ хаваспах килӗшрӗм. Каникул вӑхӑтӗнче пӗр эрне пулчӗ. Халь тата ӗнтӗ вӗренӳ питӗ хаваслӑ иртет. Хамӑн та кӑмӑлсем пӑртак хӑпарчӗҫ. Питӗ ӗҫлес килет, ачасене вӗрентес килет. Преподавательсем питӗ хӑйсен ӗҫне лайӑх пӗлнипе тата пирӗн татах та вӗренес килет. Ишме кӑмӑллӑ, ҫутӑ залӗсем. Ҫӗнӗрен парта хушшине ларма та тивет вӗрентекенсен. Кунта хӑрушсӑрлӑх йӗркине аса илеҫҫӗ, шывра васкавлӑ пулӑшу пама вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Николай Скворцов. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче уплер кирпӗчӗ ҫӗршер ҫынна выҫса вилме паман. Ял ҫыннисене тӑрантарнисӗр пуҫне Сӑр чиккине ӗҫлекенсем валли ҫӑкӑр ҫитменрен ҫак ялтан кирпӗч турттарса темиҫе пекарня уҫнӑ. Халӗ уплерсем кирпӗч ҫапакансене аса илӗвӗсене упраса хӑварма шут тытнӑ, манӑҫа тухмаҫҫӗ иртнисем кӗнеке кӑларнӑ. Манӑҫа тухмаҫҫӗ иртнисем, куҫ умне тухаҫҫӗ несӗлсем, ман ҫине пӑхаҫҫӗ юратса, ҫул ҫине тӑратрӗҫ ӑс парса. Уплер ҫывӑхӗнче 19-мӗш ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенчех кирпӗч завочӗ ӗҫленӗ-мӗн. Ҫавӑнпа та ял историйӗ те ҫак заводпа уйрӑлми ҫыхӑннӑ. Юнашар ҫырмари тӑм пысӑк пахалӑхлӑ пулнипе питӗ ҫирӗп кирпӗч тухнӑ-мӗн. Ҫак лакӑмра Уплер ялӗнчи кирпӗч завочӗн кӑмакисем пулнӑ. Кӑмакасенче чӗрӗ кирпӗче хӗртнӗ. Пӗр кӑмакана 30 пин кирпӗч вырнаҫнӑ. Ҫавнашкал кӑмакасем кунта тӑваттӑ пулнӑ. Халӑхра вӗсене горно тесе чӗннӗ. Кӑмакасене кирпӗче валаксемпе антарнӑ. Кирпӗче хӗртнӗ хыҫҫӑн ӑна кӑмакаран кӑларса пушӑ лапама вырнаҫтарнӑ. Пӗтӗм ӗҫе виҫӗ эрнере пурнӑҫланӑ. Уплер ял ачисем утма пуҫласанах кирпӗч заводӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Пӗри ҫӑрнӑ, тепри ҫапнӑ, виҫҫӗмӗшӗ турттарнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче вара ял ҫыннисене выҫлӑхран ҫӑлнӑ вӑл. Йывӑр пулнӑ питӗ, питӗ йывӑр пулнӑ. Ачасем пилӗкӗн пулнипе ҫитерме кирлӗ. Пӗр уйӑх ӗҫлеттӗмӗр, 6 килограмм ҫунӑх пырать, про ӗҫлесессӗн. Вот ҫав мӗнсемпе аран тыткаланса пурӑнтӑмӑр. Пӗр пилӗк ултӑ чухне пуль, ун чухне ну колхозран укҫа паман, аннесем колхоза кайнӑ, пӗр укҫа та паман. А вара пирӗн пӗртак укҫа кирлӗ пулнӑ пуль. Вара эпир кирпӗч ҫӗклеме кайнӑ. Хамӑрӑн манран асли ик ҫул аслӑрах пулнӑ мана, арҫын ача пулнӑ вӑл, пысӑкрах пулнӑ пӗртак. Вӑл вара тачкӑпа туртатчӗҫ, тачкӑпа, ҫамрӑк тачкӑпа. Туртаҫ, вара мана кирпӗчене яма илсе кайнӑ вӑл. Кунта кӑшт та пулин укҫа та тӳленӗ. Арҫынсем вӑрҫӑ хирне кайса пӗтнӗрен ҫул ҫитмен ачасем те аслисемпе пӗрлех ӗҫленӗ. Хамӑр ялта пурӑнакан Василий Семенович Семенов каласа панӑ тӑрӑх, вӑл ҫав вӑхӑтра 12-13 ҫулхи ача пулнӑ тет. Кирпӗч заводӗнче ӗҫлекен хуҫа те чупса пычӗ тет. Тӑм хытса ларать, Ваҫҫа тесе калать тет, тӑм хытса ларать, чӑрнӑ тӑм пӗтет, Айта-ха тесе калать тет, кирпӗч сапма ҫапакан ҫук ман тесе калать тет, эс пултаран вӗт-ха тесе калать тет, кирпӗч ҫапма атӑ пушмак ҫӗлеме пӑрахрӑм та тет, кирпӗч савӑтне чупрӑм тет. Вӑт ҫавӑнта пуҫласа ӗҫлесе карӑм тет, вара чӑнах та кунне те ҫынсем 400 кирпӗч ҫапаҫҫӗ пулсан, эпӗ 500, 600 кирпӗч ҫапаттӑмччӗ тет. Вӑй питти ача пулнӑ пулсан та питӗ ывӑнаттӑмччӗ тет, киле аран сулланса ҫитеттӗмччӗ тет. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине чавмалли пирки пӗлтерсен уплерсен татах ӗҫ хушӑннӑ. Уплер ялӗ патӗнчен аякрах мар кирпӗч заводӗнчен ялсене кирпӗчсем илсе килнӗ. Кирпӗчсем илсе килнӗ те питӗ хӑвӑрт халӑх вӑйӗпе пекарнисем тулартнӑ. Шӑпах ҫак пекарнисенче ӗнтӗ ҫак Хусан чиккине сыхлама тӑвакан хӗрарӑмсем валли ӑшӑ та техӗмлӗ ҫӑкӑр пӗҫернӗ. Кирпӗч завочӗн пӗлтерӗшӗ вӑрҫӑ хыҫҫӑн та чакман. Уплер заводӗнче кӑларакан кирпӗчпе ҫуртсем ҫӗкленӗ чухне анлӑ усӑ курнӑ. Сӑмахран, 1894 ҫулта Урхас Кушкӑ ялӗнче чиркӳ ҫӗкленӗ. Уплерти кашни ҫыннӑн ачалӑхӗ ҫак заводра иртнӗ теме пулать. Ҫак заводра вӑй хурса вӗсем ӗҫе хӑнӑхнӑ ҫын пулнӑ. Завод ӗҫлеме чарӑнни 60 ҫул ҫитет пулин те кирпӗч пахалӑхӗ ҫӳллӗ шайра пулни халӗ те куҫкӗрет. Заводран аякрах мар вырнаҫнӑ хӑмла типӗтмелли ҫурт халӗ те ӗнер купаланӑ евӗр ларать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Копеев. Паян чӑваш поэзийӗн классикӗн Ҫеҫпӗл Мишшин ҫуралнӑ кунӗ. Канаш районӗнчи Шӑхасан салинче ҫак кун ҫулленех асӑну кунӗ иртет. Хальхинче унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Ҫеҫпӗл Мишши кун-ҫулӗ те Ҫеҫпӗл чечекӗ пекех тумхахлӑ та ҫав тери кӗске пулнӑ. Анчах та унӑн ячӗ литературӑра вилӗмсӗр пулӗ. Хастарлӑ, хыт утӑмлӑ пулма чӗнекен поэт пӗтӗм чӑваш литературине витӗм кӳнӗ. Ҫеҫпӗл Мишшине чылайӑшӗ совӗҫ пек пӗлет пулин те унӑн прозӑласа ҫырнӑ хайлавсем те пур. Ҫамрӑк ӑру та поэтӑмӑрӑн ятне аван пӗлет, чыслать. Палӑк умӗнче иртнӗ митингра чӑваш поэчӗн сӑввисем таврана илтӗнмелле янраҫҫӗ. Ҫук-ҫук теекен улталанӗ, кам ҫук тет ун чунӗ чӑлах. Унччен-ха айван пек ҫӗршывӑм, унччен-ха чӑваш ыйӑхлать. Ан тив, тем пулсан та вӑл вӑйлӑн паян чӗрӗлсе тӑрасла. Ҫеҫпӗл Шӑхасанта вӗреннӗ. Паян вара ку вырӑнта вулавӑш. Ҫеҫпӗле халалланӑ ятарлӑ пӳлӗм те пур кунта. Ачасем кулленех унӑн пурнӑҫӗпе, пултарулӑхӗпе паллашма пултараҫҫӗ. Ҫеҫпӗл халӑха ҫӗклес, чӑваш чӗлхине аталантарас ӗмӗтпе пурӑннӑ. Кӑварлӑ поэт кӗске пурнӑҫӗнче тӑван халӑхӑн пӗлӗвне ӳстерессишӗн нумай тӑрӑшнӑ. Ҫакна ачасем унӑн пурнӑҫне тишкернӗ май аван чухлаҫҫӗ. Миша пирӗн питӗ тӑрӑшса вӗренекен ача, пур предметпа та отлично вӗренет. Миша, пар-ха тетрадьне. Пӑхӑр-ха, почеркӗ вара пахинчен паха. Кӑмӑллӑ. Пултарулӑх каҫӗсене ҫеҫпӗлҫӗсем час-часах хутшӑнаҫҫӗ. Поэтӑмӑрӑн пултарулӑхӗпе кӑсӑкланакан ҫамрӑксем пур чухне Ҫеҫпӗл Мишши ячӗ те, сӑввисем те нихӑҫан та асран тухмӗҫ теҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишши пирӗншӗн питӗ ҫутӑ ят. Вӑл пирӗн шкулта вӗреннӗ, ӑс пухнӑ. Халь те эпир кашни ҫул ирттеретпӗр митингсем, уроксенче эпир ун сӑввисене вӗренетпӗр. Тата классный чассем ирттереҫҫӗ, эпир ӑна пӗрмаях астӑватпӑр, уншӑн эпир питӗ савӑнатпӑр ҫак шкулта вӗреннӗшӗн. Ҫеҫпӗл ячӗ, унӑн ырӑ тӗслӗхӗ кашни чӑваш ачине хастар утма, кӑвар чӗреллӗ пулма хистессе шанаҫҫӗ шӑхасансем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Инесса Потапова, Николай Скворцов. Чӑваш Енре Шупашкар «Лада» ҫӗнӗ дилер центрӗ уҫӑлчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Кашни ҫемьере «Лада» автомобиль пулмалла. Компани хӑй умне ҫакӑн пек тӗллев лартать. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлнине пула кӗске вӑхӑтлӑх плансем тума йывӑр. Апла пулин те ҫирӗплетсех калама пулать, компани ҫӗнӗ майсемпе ӗҫлеме хатӗр. Калӑпӑр, халӗ онлайн мелпе сутӑнакан автомобильсем йышлӑ. Ҫӗнӗ дилер центрӗнче майсем тата ытларах. Строительство ӗҫӗсене кунта иртнӗ ҫулхи авӑн уйӑхӗнче пуҫланӑ. Кӑшӑллӑ вирус строительство тытӑмне чӑрмав кӳнӗ пулин те ӑна вӑхӑтлӑ вӗҫлеме май килнӗ. Шоурум 700 тӑваткал метра яхӑн. Унта вара «Лада» кӑларакан автомобильсен мӗнпур тӗсӗ пур. Седан е хэтчбэк, автомат е механика пурне те тивӗҫтерме хатӗр. Апла пулин те халӑх Грантӑпа Вестӑна ытларах килӗштерет-мӗн. Сутӑнакан транспортӑн иккӗ-виҫҫӗмӗш пайӗ шӑпах вӗсене тивет. Вӗсем пӗрре мар улшӑнсан та халӑха илӗртме пӑрахман. Анчах ҫакӑнпа чарӑнас шутлӑ мар. АвтоВАЗ компанин суту-илӳпе маркетинг енӗпе ӗҫлекен вице-президенчӗ Марне Оливье Франсуа Ив палӑртнӑ тӑрӑх, специалистсем автомобильсене техника тӗлӗшӗнчен те, дизайн енчен те ҫӗнетес енӗпе куллен ӗҫлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне дилер центрӗнче саппас пайсемпе аксессуарсен шучӗ 4 пинрен те иртнӗ. Вӗсен пахалӑхӗ иккӗлентермелле мар. Сӑмах май, ҫак тавара сентресем хушшипе ҫӳресе шырамалла мар, меллӗ вырӑнта экран умӗнче мӗнпур информацие пӗлме пулать. Сервис центрӗ те 700 тӑваткал метра яхӑн йышӑнать. Икӗ пост юсава йышӑнма, тепӗр икӗ пост машинӑна ҫума, техника тӗрӗслевӗ тата юсав валли 12 пост йӗркеленӗ. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – халӗ кунта автомобиле газ ҫине куҫарма пулать. Шупашкар «Лада» специалисчӗсем ку е вӑл тӗслӗх пирки каласа парӗҫ, тест-драйв ирттерӗҫ, хутсене тултарма пулӑшӗҫ. Автосалона вара шыраса хӑшкӑлма тивмӗ. Вӑл малтанхи вырӑнтах вырнаҫнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар хули, Хӗвеланӑҫ урамӗ, 6-мӗш ҫурт.